Bantu basekhaya mandizibulisele kuni namhlanje. I want to speak about our unsung hero, the great seer, the great Sanusi, Utatu Credo Mutwa. A lot of people are only understanding or hearing about him now that kusurface la video yakhe athetha ngale mfazwe yenzekayo. I feel like he never got a credit as he deserves, Ubabu Credo. Some of us have never met him physically, but we've met him through our dreams and stuff. Some people bakwazi udibana naye, and they, as they say, bathi busithi xa uhleli naye uve uba uhleli, it felt like you are sitting next to God himself. That's okay. There's just no way that kule wave ikhoyo ngokuthethwa ngutata Credo ndingakukhumbuzi uba zingaphi i-prophecies that utata Credo waye wathetha ngazo ezingazange zamane zigqunyelelwa igama lakhe linganikwa the credit that he deserved. Number one, utata Credo was the first person to ukwenza isculpture esipha eSoweto kulaa ndawo yakhe kulaa heritage site. Une-heritage site ayishiyileyo for cultural purposes. I've got a friend here who likes to show us, uyathanda ukuya kuMasechaba, and she likes to visit there. I'll take her so that you follow her. She is very uprooted with teachings ka-Credo. Number one, 1979, he goes and do ilantika istatue so senkosi enabafazi abayi-200. Agqiba kwesa statue kukho ilantika kwinini katata lokubekho izilonda predicting esi sifo kuthiwa yi-HIV way before ifike bethunana. Number two, kwaphaya waphinda wenza ilantika into ebonisa iplane ingena kwi-building, kanti kuzabakho laa nto yaseMelika yalaa nto yenziwayo yodilizwa kwe-building. Ndithetha isiXhosa ke because bayazikhatha into ezinjeni. And then wapredicta ukusweleka kwepresident eyaseMelika, ukubulawa kwayo, andifuna ulibiza eligama because bazayikhatha le video, ukubulawa kwayo yasuswe ehlalweni izihambele endleleni yadutyulwa. Why predicta loo nto way before it happened? Wapredicta uVerwoerd bethunana, and uVerwoerd wathi uthethe ubhanxa lo baza uhlatywa kanti nyani yenzeka. And people, most black people baba nomsindo ke xa kuthethwa ngale nto kaVerwoerd, bathi kwakutheni azoxelela umuntu wayephethe isizwe kakubi uba kwakutheni abe yimpimpi utata Credo. If prophecy noba iza njani funeka uyithethile, because xa ingathethi iluma wena and then imoshela